amayi, abambo, anyamata ndi atsikana ndikufuna ndikulandireni mu programu ya Hymns of Hope Malawi edition lero pa December 29 mchaka cha 2024 kukwangula kumaliza chaka chimenechi Sunday lomaliza sitizakhalanso ndi Sunday lina mchaka cha 2024. Ambuye watichitira zokoma kuzafika tsiku la lero. Ife ndife anthu amwayi panopa tikuyang'anizana ndi chaka cha 2025. Ndikufuna ndithokozenso Mulungu wakumwamba chifukwa 6 months ago programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition idayambika. Sinayembekezere kunena kuti no nthawi ithamanga chotere. Taona lero 6 months yapita, Sunday lililonse tikumakumana kugawana ma programs amenewa. Ndikufuna ndikupempheni amayi ndi abambo kunena kuti mwina ena ma program ena simunawapeze, pitani pa YouTube channel yanga muwaone ma program amene Sunday lililonse takhala tikugawana nyimbo zakathithi zachisisimuso, nyimbo zolimbikisa zoyimbidwa ndi Aseventh Adventist ku Malawi, ena ndi Amalawi koma ali ku South Africa, ku US, ku UK, komanso m'mayiko osiyanasiyana. Ndikufuna ndithokoze oyimba nonse amene nyimbo zanu zakhala zikuyimbidwa mu maprogramu amenewa. Sunday lililonse ndimakhala wokonzeka kunena kuti ndigawane nanu programu imeneyi. Komano ngakhale akunena kuti zinthu zabwino nthawi zina zimafika pokoma pamene zikufika kumapeto. Ndikufuna ndilengeze kunena kuti iso ndi programu yomaliza mu season imene tikumaliza mu chaka ichi komanso mu season imeneyi. Mwanjira ina programu imeneyi izabweranso patsogolo tizalengeza. Komano kwa nthawi imeneyi ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti sikuti tikusiyani nokhayi. Kupyolera ku V&V Media Solutions maprogramu ena akhala akuperekedwa achilimbikiso komanso olimbikisa nyimbo ndi matalenti osiyanasiyana amene achinyamata komanso abambo, amayi oyimba ali nawo mu mpingo wa Aseventh Adventist pambali pa maprogramu ena amene V&V Media Solutions ikhala ikukupasirani. Koma ine ndikufuna ndithokoze ifa Mulungu adanipasa thanzi panalibe Sunday lina limene tinalephera kupanga programu. Lero lingakhale mawu anga akuoneka usasi mungatifuna ndithokoze Mulungu wakumwamba kuti wandipasa thanzi kuzafika tsiku la lero kuti ndingathe kupanga programu imene tingathe kusazikana komanso kufunirana mafuno abwino a chaka cha mawa komanso kumuthokoza Yehova chifukwa cha mafuno abwino amene watipasa ife mu chaka chino. Tapanga ni share program imene tauzeni anthu ena kuti tikhale chifukwa ndakukonzerani mauthenga osiyanasiyana. Mutu wa programu wathu ya lero ndionena kuti Unity in Christ through music. Umodzi mwa Yesu Khristu kupyolera mu nyimbo. Umodzi mwa Yesu Khristu kupyolera mu nyimbo. Amayi ndi abambo tikuyitanidwa ku umodzi. Nyimbo zimatipangisa ife kuti tilumikizane. Verse lathu limene likutitsogolera likupezeka pa Efeso chapter 4 verse 3 mpaka na 6. Ephesians chapter 4 verse 3 up to 6. Muyesese kusunga umodzi wa mzimu umene umatimangirira pamodzi mumtendere. Pali thupi limodzi ndiponso mzimu mmodzi, monganso pali chiyembekezo chimodzi chimene anakuyitanirani. Pali Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Mulungu mmodzi ndi Atate a onse ndipo ali mwa onse. Vesi likutionesera ife kunena kuti ifeyo monga ana a Mulungu wakumwamba ndife athupi limodzi timakhulupirira Mulungu wathu wakumwamba. Nthawi zina Satana amafuna kuti atigawanise, komano mu programu yathu yayo tikufuna tione kunena kuti tingathe kulumikizana kupyolera mu nyimbo. Kupyolera mwa Yesu Khristu tingathe kukhala mwa Yesu Khristu amodzi. Pamene ife tikumuyimbira Yehova nyimbo, inu amene muli magulu oyimba, nthawi zina pamakhala mwina kusagwirizana, nthawi zina mwina pamakhala ma competition, koma tikufuna tifotokoze kunena kuti ifeyo Mulungu akutiyitana kuti tikakhale amodzi. Tingathe kukhala m'magulu osiyanasiyana koma tonsefe cholinga chathu ndicho chonena kuti tayitanidwa.
there is a gospel commission kuti tipite tikalalikire uthenga wa Yesu Khristu kuti no anthu audziwe abatizidwe ndi akuti no mu dzina la Atate la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Komano lero pamene tikumaliza program imene ndili nacho chimwemwe ndikufuna kuti no ndigawane nanu my final thoughts amene angalimbikise kunena kuti no tikakhale amodzi mwa Yesu Khristu kupyolera mu nyimbo. Ndeti alimbikiseni ena tauzeni ena tikhale limodzi panda kukonzera program imene kuti timvere nyimbo mwakathithi. Khalani pamene. Mfundo zisanu zimene ndikufuna ndigawane nanu mu program imeneyi ya Hymns of Hope Malawi edition amene ndi mawu osendera ma program amene takhala tikuchita 6 months. Mfundo yoyambirira ndiyonena kuti understanding your calling. Inu amene muli oyimba zindikirani kuyitanidwa kwanu. Musicians must recognize that their calling is just as important as that of a pastor or any other ministering in the church. Inu pamene munayitanidwa kuti mukayimbe musamazione ngati ndi osiyana kuyitanidwa kwanu ndi abusa kapena kuyitanidwa kwanu ndi achechera. Inuyo munayitanidwa mungathe kukhala ndi udindo osiyana koma musauchepese ayi. Nthawi zina mwina timaganiza kunena kuti ine ndinoyimba chabe. Zindikirani kunena kuti kuyitanidwa kwanu ndi kumodzi. Watiyitana ndi Mulungu wakumwamba. One faith, one Lord, one baptism. Tonsefe ndi achikhulupiriro chimodzi cha mwa Yesu Khristu. Awimba tikazazindikira kuti tayitanidwa chimodzimodzi sitizaziona ngati kuti ineyo izi ndingathe kupanga koma abusa sangapange kapena achechera sangapange. Tizadziwa kuti ife ndife ma witnesses, ndife amboni zake za Yehova. Chotero tiyenera kukhala osamalira. Tingathe kudziwa kunena kuti paliponse pamene tingapanga anthu amationa ndipo tingathe kukhala chokhumudwisa kapena chinthu chimene chiwapangisa anthu kuti amulandire Yesu Khristu. Chotero zindikirani mayitanidwe athu ndi ofanana. Watiyitana ndi Mulungu wakumwamba. Tingathe kukhala kuti responsibility yathu ndi yamalo amenewo kapena ena ndiye yokulirapo koma watiyitana ndi mmodzi. Pa mutu wa program ndikuti unity in Christ through music. Ifeyo tilumikizidwe mwa Yesu Khristu kupyolera mu nyimbo. Tatiye timvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira akutipasa ndi Wonderful Voices kuchokera ku UK, awa ndi Malawi amene ali ku UK. Akuimba nyimbo akuti abweranso. Pamene tikumaliza chakachi tikulowa mu chaka cha 2025 tikudziwa kuti aliyense ali ndi expectation kuti tifuna tilowe chaka cha mawa, koma tizidziwa kunena kuti nkhani ndiyoti Yesu akubwera posachedwa. Angathe kubwera ngakhale chaka cha mawa chisanakwane, koma nkhani ndiyoti kodi ifeyo takonzeka ndipo amene akubweranso takonzeka bwanji. Yachiwiri akuti gwada upemphere. Inu taona ni Mulungu atisunga kuchokera January 2024 kuzafika siku la lero. Gwadani pansi mupemphere. Njira ili ndithu ndiyovuta koma ifeyo tipemphere pamaso pa Yehova. Yachitatu akuti Ambuye musalole. Baraka Adventist Police Choir akunena kuti Ambuye musalole. Mdziko lapansi tikumana ndi mavuto osiyana-siyana. Ena afe mwina mapeto achakawa tifuna timalize molakwika koma Ambuye musalole. Tigwiriziseni. Mwina ena afe Satana wakonza zotiwononga moyo. Pemphero lathu ndoti Ambuye musalole Satana kuti atiwononge. Tatiye timvere nyimbo zitatu zimenezi. Aweranso, inde Yesu akuberanso. Aweranso, Ambuye akuberanso. Aweranso,
akugweranso, agweranso, agweranso, Ambuye akugweranso. Ena sama kulupirira kuti Yesu atamwansanga, zuwa mawa litatuluka, matulo litalowa.
Mfundo yachiwiri mu Hymns of Hope Malawi edition pamene tikuyang'ana the unity in Christ through music. Ndionera kuti embracing humility. Kukhala anthu ozichepesa. Inu oyimba ngati pali nkhani ina imene yofunika ndiko kuzichepesa. Nthawi zambiri zimavuta kunena kuti nomaka tikakhala kuti mwina gulu lathu kuchuka anthu akulikonda. Ndiye Satana amabweresa kanzimu kaja kozimva.
kamene kamatipangisa kuti no mwina osafuna kumvera malangizo ayi. Kati tili pa mpingo timafuna kumangopanga osagwirizana ndi ndondomeko za mpingo. Ndikudziwa kuti nthawi zina mwina mipingo mwina dongosolo limatha kulakwika, koma ife tikuyenera kuzichepesa, tiphunzire kukhala ngati Yesu Khristu. Yesu Khristu anazikhuthula nazichepesa. Ife tikazazichepesa tizapambana. Pamene ife tikuyimba tisakhale anthu ofuna kupikisana. Fa kupikisana ndi njira imodzi ya Satana imene imabweresa kunyozana, kunenana. Inu simamvesa chisoni kuti nthawi zina oyimba mwina kumasekana ifo tikuulina limene limaoneka lotchuka, mwina tsiku limene pamene amayimba kisanaende bwino, kapena nyimbo zawo sizinaende bwino, ena nkumasangalala. Ngati mumafika poona kuti no gulu lanzanu likati lotchuka silinaimbe bwino, inu nkumasangalala, ziwani kunena kuti mukusoweka kukhala anthu ozichepesa. Tiyenera kukhala anthu ozichepesa. Akati kuzichepesa ndi kuti kuwafunira anthu ena zabwino, kufuna anthu ena kuwakweza. Ngati inu mangofuna mukwere nokha, anzanu atsike, limene ndi vuto lalikulu. Pemphani kwa Yehova kuti akukhululukireni. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Yoyamba akutipasira ndi Ave Shelter kuchoka ku Lilongwe, akunena kuti nyanja yakalipa. Dziko lodula vuta ili, mavuto azandale, mavuto azachuma, mavuto pali mavuto osiyana-siyana. Nyanja yakalipa, koma tikudziwa kuti Yesu alipo. Yachiwiri akuti glory to God, imene akutipasa ndi a must ati glory to God. Zona ndithu ulemerero ukhale kwa Yehova. He is the highest, He is the King of kings, He is the Savior, He is everything to us. Inuyo ndine kuti tifike tsiku la lero chifukwa cha Mulungu wakumwamba, amene who is so powerful, omniscient, all powerful. Palibe mphamvu ina iliyonse pa dziko lapansi imene ingapikisane naye. Ndi akunena kuti no ifeyo tiyemekeze Mulungu wakumwamba. Tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Mbuye nyanja yakalipa, mafunde akweletsa, onani ife tikuchita mantha, kuti bwato lingamire. Tayesetsa njira zonse, palibe chomwe chikutheka, chonde msakanize zolumpha mbwato, musamale mungamire. Yendanibe mungalawa, nkana mafunde yangakweletse. Kalanibe mungalawa, nkana namondwe yangakalipe. Silizayenda mtambasale pa ulendo, tingokhulupila Yesu. Yendanibe mungalawa, nkana mafunde yangakweletse. Kalanibe mungalawa, nkana namondwe yangakalipe. Silizayenda mtambasale pa ulendo, tingokhulupila Yesu. Kodi mbale wakumudwa, ndizo chitika za mdziko, pena angakale opembedza nawo, akuipitsa dzina lako. Ndi miseche ndikaduka, zikukubwezeretsa mbuyo, koma dziwa pomwe iwe wafoka. Mwana wa Mulungu angadze, yendanibe mungalawa, nkana mafunde yangakweletse. Kalanibe mungalawa, nkana namondwe yangakalipe. Silizayenda mtambasale pa ulendo, tingokhulupila Yesu. Yendanibe mungalawa, nkana mafunde yangakweletse. Kalanibe mungalawa, nkana namondwe yangakalipe.
silizaenda mtambasale pa ulendo, tingokhulupirira Yesu. Far, far away on Judea's plains, shepherds of God and the joyous strains. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Peace on earth, goodwill to men. Peace on earth, goodwill to men. Sweet are the strains of redeeming love, message of mercy from heaven above. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Peace on earth, goodwill to men. Peace on earth, goodwill to men. Lord, with the angels we too will rejoice. Help us to sing with the heart and voice. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Peace on earth, goodwill to men. Peace on earth, goodwill to men. Hasten the time, quake from every clime. Men shall unite in the strength of life. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Peace on earth, goodwill to men. Peace on earth, goodwill to men. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest. Peace on earth, goodwill to men. Peace on earth, goodwill to men. Mfundo yachitatu mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, pamene tikukamba za unity in Christ through music. Ndikufuna ndikudandaulire ayimbi. Mfundo yachitatu ndionena kuti stay true to your unique voice. Khalani ona kumayimbidwe anu. Ndikufuna ndiyankhule chani. It is vital for musicians to remember what made you unique. Muzikumbukira kuti kodi inuyo kuti no akudziweni kapena kuti mutchuke kapena mudziwike chinakuziwisa ndi chani. Vuto limene limapezeka m'magulu osiyanasiyana ngakhale asekula. Nthawi zambiri anthu amapezeka kuti no adawadziwa mwina akuimba nyimbo kandi akapera, kama imba nyimbo kandi ngati makoteti, kama imba ngati masoloist. Zimafika nthawi zina zona kuti mwina kuimba nyimbo za kwaya kumakhala kuti no watchuka kulikonse akufuna makwaya. Imafika nthawi yoti makoteti akutchuka. Ndi anthu ena amangokhala akusuntha kuchokera pa kuchoka pa kufuna kuti yayi ndikayimbeze ndikakhale soloist. Dziwani talenti yanu komanso kuti kodi anthu anakudziwani chifukwa chani. Mukasazindikira chimene Mulungu anakupasani talenti yanu, limbikirani chimenecho. Nthawi zambiri pamene tikufuna kuti tipange ichi mapeto ake timapezeka kuti ife talephera. Dziwani chimene chinakupangisani. Ngati inuyo mumayimba bwino makwaya, pitirizani kuimba makwaya amenewo. Kapena muli inuyo mayimba panokha, imbani. Imeneyo ndi talenti imene Mulungu wanu anakupasani. Chifukwa nthawi zina mwina mukafuna kukayesera zina zimapezeka kuti ino zasokonekera chifukwa anthu anakudziwani ndi mmene inuyo mumachitira. Chotero ndikwabwino kunena kuti tisamangotengera ayi koma tidziwe kuti kodi Mulungu anandiyitana kuti ndikakhale chani. Khaso silingakhale chikwachi. Inuyo muli ndi talenti imene Mulungu ali nayo ndipo anayika pa cholinga, ndipo Mulungu amafuna kuti kayimbidwe kosiyanasiyana tonsefe tikabwere pamodzi. Tonse takhala kuti tikungoyimba mofanana sizikoma, koma zimakoma aliyense akamayimba mosiyanasiyana. Pamene ife tikuyimba mosiyanasiyana
zimakhala ngati maluwa amene maluwa aja akakhala kuti ndi osiyanasiyana nkuabweresa pamodzi akuti maluwa amenewo amaoneka wokongola. Totero ife kuti tikongole kapena kuti zinthu zioneke bwino tiyeni tizindikire kunena kuti kodi ife talenti yathu kapena nyimbo zathu zimene anthu amatidziwa nazo, zimene anthu amadalisika anatidziwa ndi ziti, ndipo tipitirize kuwapasa nyimbo zimenezo chifukwa ndi zimene iwo amazisowa. Tiyeni timvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira akutipasira ndi Teddy Nsukwa akunena kuti linga lithu ambuyeyo ndiye linga lathu, amene ifeyo pamene ife takhala tikuyenera kusamira pa iyeyo ndi amene angathe kutiteteza. Komanso yachitira kuti tsiku lina tizakumana kumwamba, imene akutipasa ndi gift nkhwangwa akuti tsiku lina tizakumana kumwamba. Amayi ndi abambo mudziko lapansi tingathe kutayikana, tingathe kusiyana, koma pali tsiku limene tizakumane kumwamba. Yachitatu akutipasa ndi Philadelphia Singers akuti andilemekeza. Iyi ndi nyimbo yodalira yolimbikisa ife oyimba kuti nthawi zina timalemekeza Mulungu ndi milomo yathu, koma zochitika zathu tisakuchita moyenera. Tiyeni tikhale truthful to our core. Tatiyeni timvere nyimbo zitatu izi. Ringa litu lakukola nganira walimchanya kutovira paraise tiko mzingiziwa ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo wero chitu tichimirirenge kwaeyo paratiku zingiziwa Teurati rekeko pamwe nanga charu chenga tizokera chifukwa utawitu wakutitondera maurani ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo kwero chitu tichimbirirenge kwaeyo paratiku zingiziwa Yohana susyo mtupimwe wamucheme nache purikano uyo wama tirwa mtupi wamucheme nache purikano ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo wero chitu tichi
weramirwa ndiyo chipo kwero chitu tichimirirenge kwa iyo paratiko zenge ziwa Iwe ndi
Mfundo ya chinayi mu program imene ya Hymns of Hope Malawi edition pamene tikukamba za unity in Christ through music. Tikufuna tione kunena kuti practicing discipline, kukhala munthu wa discipline kapena munthu osunga mwambo. Discipline is crucial not just on stage or in the church but in every aspect of your life. Many musicians falter because they live double lives. Taking our ministry seriously and being consistent in our values and actions is essential for a strong witness. Ife kuti tikhale mboni za Yehova zokhulupirika, tinaina kukhala wokhulupirika kulikonse kumene timapita, kandi kuntchito kandi kunyumba kwathu, anthu aone kuti ndife wokhulupirika. Nthawi zambiri anthu ena amangotidabwa kuti hani awanso amayimba, koma ife tikhale wokhulupirika muzina zonse zimene timapanga. Timulole Yehova kunena kuti no awalire kupyolera m'makhalidwe athu. Tikhale anthu a discipline. Ndifake timafotokoza nthawi zonse kuti ngakhale woyimba kuti kapena ukuyenda uzisamalira mmene weyo wavalira. Zilipo zinthu zina sizimayenera kunena kuti no iwe monga munthu woyimba. Even discipline imene ndikumbukira nthawi imene timayimba tinkanena kuti ngakhale thobwa litakoma chotani, koma ngati iwe uli woyimba usamwe thobwa lambiri usanakayimbe. Mumapezeka kuti no mukamwa thobwa lija chifukwa cha shuga ukafika ukayimba nyimbo imodzi ziwiri mawu asasa. Lack of discipline. You need to discipline yourself, the way you eat, the way you dress, the way you handle yourself when you are in public.
make sure kunena kuti sukubweretsa china chokhumudwitsa chona kuti chingapangitse anthu kulephera kulandira uthenga wanu pamene mukuyimba. Tatiyeni timvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira kuti mundichitire chifundo imene akuti pasira the Harpers akuti mundichitire chifundo Ambuye. Yachiwiri akuimba ndi Aaron Nzonda, nyamata uyo amakhala ku South Africa, nyamata uimba kunonso kwambiri akuti ansapindulanji musapindulanji mutapeza dziko lapansi koma mutaya moyo wosatha. Yachitatu akunena kuti dzanja lake amene akutipasa the Harps, dzanja lake silalifupi ayi. Mulungu wathu wakumwamba ndi wamphamvu kulikonse kumene tingapite, ngakhale titapita to the uttermost danger, ngakhale titakhala kuti noife taponyedwa kuphompho, dzanja lake la Yehova ndilalitali angathe kutisolola kuchoka kumeneko kutipulumutsa. Kuti muli ndi vuto lotani, talembani mu comment section kuti Ambuye mmene chaka chichikutha ndikufuna mutikoke kapena ndikufuna mutithangate. Yehova ali wolola. Tatiyeni timvere nyimbo zimenezi. Atate watu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, mutichitire chifundo. Tisaleke kusonkhana pamodzi mawu akutelo, koma nkhawa yanga nayi kuti tikasonkhana ife cholinga chathu chimodzi. Ine ndapeza kuti tikusonkhana nzolinga zosiyana, ena ichi ena so icho.
hena ichi hena so ichi majiritso hena ichi hena so icho Pendulanji atapeza zintu zonse komanata ya moyo wosa titentetsane ife Titangelelo ufumu wa kumamba zina zose zizapasidwa kwa ife zooneka zolakala kikazi zosakalisa izi mapeto chiunongeko tipunzile chikalidwe cha atumwi chipinde chicha cha pamamba tikale yatima umozi cholinga chimozi hachikulupililo chikoni baife tikale yatima umozi cholinga chimozi kodi mutu wazapendulanji atapeza zintu zonse komanata ya moyo wosata inu ndine tipikitsane winanizake moyo tikukala nyengo zovuta mutu wazapendulanji atapeza zintu zonse komanata ya moyo wosata tilimbikitsane wina ndinzake tikukala nyengo zovuta kodi mutu wazapendulanji atapeza zintu zonse komanata ya moyo wosata inu ndine tilimbikitsane wina ndinzake tikukala nyengo zovuta mutu wazapendulanji atapeza zintu zonse komanata ya moyo wosata Dzanja lake si la lifupi, maso ake si akungu, makutu ake si ogonta, sikulina adzamva pempho. Mulungu watundi wabwino, amamva kulira kwa ana ake. Mulungu watundi wa chifundo, alibeta nko usataye chiembekezo tikulina atayanka usataye chiembekezo tikulina atayanka mwapempera kwa ntawi ya Itali koma mavuto
angochulukabe musadenkawa kapena kugwa mpwai panthawi yake adzayankha. Mulungu wathu ndi wabwino, amamva kulira kwa ana ake. Mulungu wathu ndi wachifundo, alibe tsankho. Musataye chiyembekezo tsiku lina adzayankha. Musataye chiyembekezo tsiku lina adzayankha. Sachedwa safulumira akuona akuvetera muzeni popempera nselimo nitudi adzayankha. Nikapempha safulumira kawi zonse mumuze nitudi adzayankha. Iwe nitudi adzayankha. Mfundo yachisanu mu program mene ya Hymns of Hope is to appreciate the support. Ndifuna ndithokoze mipingo yosiyana-siyana, azibusa, ma sponsors, ma elders, ma board, komanso ngakhale anthu ena akufuna kwabwino amene akhala kupanga sponsor magulu osiyana-siyana. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana ambiri amene mumaona akuimbawa kuti ajambule nyimbo masiku ano amasowa support, amasowa ndalama, koma tifuna tithokoze ifa cha iwo amene akukhala kuwapanga support. Komanso mipingo yosiyana-siyana imene akhale kuwalola, ena akhala kupanga launch maaba mwawo machechi, ambuye akudaliseni. Ena ndithu ngakhale apangire maholo machechi akhala kuwapanga support. Tatiye tipitize kupanga support. Nyimbo monga tanena kuna kuti zimatibweresa ifeyo pamodzi. Ifeyo ndife amodzi mwa Yesu Khristu. Nyimbo zimatithandizira kuti notikathe kubwera pamodzi pamenepo. Ngati ife tingakhale anthu ogwirizana. Ndiye ndifuna ndikuthokozeni inu mipingo amene mumapanga sponsor. Komanso inu anthu amene chuma chanu mu nthawi yovuta chuma mumatenga ndalama ndikuwapanga sponsor ena nkukajambula, ambuye akudaliseni. Ntchito imene mukupangayi sikuthera paderayi. Mulungu akudziwa zimene inu mukuchita. Ambuye akubwezereseni kuti no mukathenso kuchitira anthu ena. Ndotero mu nthawi ino tatiye timvere nyimbo zitatu. Yoyambirira imene akutipasa akunena kuti Amalawi mutidalise. Mene tikufika kumapeto a chaka komanso kulowa mu New Year, likhale pemphero lathu kuti no Amalawi mutidalise, mavuto achuluka. Nyimbo imene anaimba David Chiwaya mogwirizana ndi Henry Somanje, komanso anampanga feature Chifundo Chiwaya, akuti Amalawi mutidalise. Pamene yachiwiri akuti timusowa koposa kale. Ife mu nthawi ino pamene tikufika kumapeto a chaka kumakhala ngozi, kumakhala mavuto osiyana-siyana, zikondwerero zimakhala zambiri, kumakhala ngozi. Timusowe Yehova koposa kale, imene akutipasira Mrs. Florence Ntata Maseya, amene akutipasa nyimbo imene. Yachitatu akutipasa ndi awanzathu ansewa akuti mamawa ndithu ndiukonda. Ifeyo lilipo tsiku lina mawa kuzacha kumene Yesu Khristu azatitenge kupita kumwamba. Amayi ndi abambo lizakhalaponso mawa wina pamene tikuzati New Year. Komano New Year imene sizakhala yonena kuti no tikulowa mu chaka chinanso cha mavuto, koma tikulowa mu chaka chamuyaya mu kwamtendere pamene Yesu Khristu azabwera. Tatiye timvere nyimbo zitatu zimenezi.
Amalawi tikupempa tikuta ulema ndiyo chorwa mutidalitire dzikoli uye mene mudalitsaena Amalawi msati wale mene muchitira ena chifundo Amalawi mudidalitse mtsogoleri watu mumpatse nzelu muchamuna mpatsira Fumu Solomon mumpatse tanzi moyo wa utali mujamuda patsira Fumu Solomon buye mene mudalitsaena Amalawi msati wale mene muchitira ena chifundo Amalawi mudidalitse Amalawi mudidalitse Timsowa Yesu yo Timusowa Yesu kobo sakale Antu akungu anawona Antu akufa anawuka Antu odwala anawatiza Timusowa Yesu kobo sakale Yesu lelo kobo sakale Unamombe
tonse tigwirane manja timuso wa Yesu koposa kale. Olumala anayenda osalankula analankula anawakuza mioyo yawo timuso wa Yesu koposa kale. Yesu lelo koposa kale unamonge wotayo tonse tigwirane manja timuso wa Yesu koposa kale. Owelenga chivumbulutso timbazantawi yamasuzo irikudza osachera tetezo latu ndi Yesu ye. Yesu lero, Yesu lero, koposa kale unamonge wotayo tonse tigwirane manja timuso wa Yesu koposa kale. Yesu lero, koposa kale unamonge wotayo tonse tigwirane manja timuso wa Yesu koposa kale. Timso wa Yesu yo timuso wa Yesu koposa. Mamawa ndiubona, mamawa ndiwo ndibondwa nawo ine. Ha ha ha, chimwemwe changa ine chidzafika nthawi yakumawa. Mamawa ndiubona, mamawa ndiwo ndibondwa nawo ine. Ha ha ha, chimwemwe changa ine chidzafika nthawi yakumawa. Ame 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 inali nthawi yakumawa. Ame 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 ame
kumawa mamawa ndiukonda mamawa ndiwo ndikondwa nawo ine chimwemwe changa ine chidzafika nthawi ya kumawa mamawa ndiukonda mamawa ndiwo ndikondwa nawo ine chimwemwe changa ine chidzafika nthawi ya kumawa amen inali nthawi ya kumawa inali nthawi ya kumawa mamawa ndiukonda mamawa ndiwo ndikondwa nawo ine chimwemwe changa ine chidzafika nthawi ya kumawa mamawa ndiukonda mamawa ndiwo ndikondwa nawo ine chimwemwe changa ine chidzafika nthawi ya kumawa mamawa ndiukonda mamawa ndiwo ndikondwa nawo ine chimwemwe changa ine chidzafika nthawi ya kumawa. Pomaliza ndikufuna ndithokoze amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana kunena kuti taona kuti ife tipambane kandi foyimba kandi mipingo umodzi mwa Yesu Khristu kupyolera mu nyimbo ndi mbali ina imene ingathe kutithandiza kukwanirisa taitando kuti tikalalikire uthenga. Ntchito imene palibe mmodzi yekha angayikwanise koma tonsefe tigwirane manja kuti tikalalikire. Monga taphunzira mu tsiku la lero kunena kuti Yesu Khristu akubwera posachedwa ndipo akufuna kuti ife tilalikire uthenga. Ndi pempho langa kunena kuti imene tikufika kumapeto a program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ma program onse amene tajambula kuchokera mu June kuzafika mu tsiku la lero atithandize ife kutikumbusa kunena kuti ngakhale tingakumane ndi mavuto osiyana-siyana tisachoke mu mpingo komanso tisachoke mu chikhulupiriro, tikhale anthu okhulupirika. Ndikufuna ndithokoze inu oyimba amene nyimbo zanu zakhala zikupangidwa play ma program amenewa. Pa YouTube channel paliso nyimbo zambiri zimene iniyo mungathe kulimbikisidwa. Pangani subscribe pa YouTube channel V&V Media Solutions with Victor Kaula. Komanso mundipange follow pa Facebook kuti ma programs ena amene angamachoke kandi ku V&V Media Solutions ngakhale sima programs ena amene ndingathe kumapereka mukathe kudalisidwa nawo. Ambuye akudaliseni. Ndithokoze inu amene mandipempherera komanso mumapempherera ntchito ya ulaliki ku Malawi. Mundilolenso mu program imene ndiapange congratulate a South Malawi Conference imene idapangidwa dissolve panopa kuli ma conference atatu. Ndikufuna ndiathokoze atsogoleri onse amene anatenga mbali kupanga realignment komanso ndiapange congratulate iwo amene asankhidwa maudindo osiyana-siyana, ma president kandi ma executive secretary, ma treasurer ni ma departmento. Tufuna Mulungu akudaliseni kuti ntchito imene ipambane. Ndichobechera komano palibe chosatheka ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu amene analola kuti mungathe kupangidwa realign yemweyo akutsogolerane kuti mupambane. Tatiyeni pamene tikufika kumapeto tisiyane ndi nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira tikunena kuti tidzakomana imene akutipasira Ndilande Junior Youth Choir. Pamene yachiwiri akuti Hallelujah Central Malawi Conference. Hallelujah lizakhalapo siku na tizafika. Hallelujah mavuto atha. Yachitatu tsiku lina
tizafika kumwamba Namasalima Singers. Sitingamalize program imene osakhalanso ni nyimbo ya Namasalima. Akunena kuti tizakhala nayo chimwemwe kumene nthawi zonse tizakhala nawo mtendere tsiku limenelo. Kodi inu muzakhalapo? Talimbani mu comment section kuti ndikufuna ndizakhalepo pamene lipenga lizalira. Ambuye akudaliseni. Ndathokoza kwambiri mmene tafika kumapeto kwa program imene munali ndine Victor Kaula. Mpaka na nthawi ina tizaonanenso. Ambuye akudaliseni. Bye. Zakumana mawaucha pakomelo wala chisoni chonse chikazata zaima pakomo zipata zitasekuka mota mavuto a moyo mawaucha ni moni wa kumamba Zakumana mawaucha woko mabwinoli kusiyandanda kuvala krona kulibezo kumulisa ndipo siti zafa zikolo moyo uno ukata Zakumana mawaucha pota panjirai muzinda uja wakolidi komweti zakala kukondwa tawi zonse zakandi ntawi kulibenso chimwe
okumuvisa onenesa pambanio uye wangu ukile uti mamwangamu imo izale mekeza ye uti mamwangamu imo izandamana mamwangamu imo izale Dambuyeyo bagagale ugale jieniti pangezo mwezi zinazo siti ngate empelola inu ninine utikululu sikulina pangatalike tizafika kwatu tikaimbe haleluya haleluya amen amen muti mamwangamu imo izale mekeza ye muti mamwangamu izandamana imetosha kumaliza mtima wangu hadi saa vile muti mamwangamu imo izale Tamara Damuyeyo Paka Kale Hallelujah.